Lon-jolon bhâi lan-jhâlân. Nyorida. Santori. Nah. Lah, ini apa? Mau nasi sikat sekalian. Mangkat lu. Duh, nah, nah. Jadi mobil nyaman, bâli. Panas, pas makan. Ojhân, lo, ojhân. Macem-macem sepeda, ini kan. Ojhân, ojhân. Panas, panasan. Mana di mobil kan nyaman. Mobil kan nyaman. Lè, buru ya. Mon coma sedina. Oh, sepeda lagi canggih. Kalau usah mamaso' enga' Supra bapak gitu. Ro keluar ki mencem ding bapak. Ding-ding orèng tuh. Nyus ngerunyus. Duh, polè bhâi, Kak. Sepeda atau yang bhâi ngarè', Bapak? Yâ, orèng yâ andi' sabhârâng bâdâ, amobilan, asepedaan. Kaya padâ bâbâna jhâlân soko. Saarè samalem jhâlân soko, taghâr bennyel kabbhi ka bârâ' ka tèmor. Akè-jakèt tako' panas, yâ. Assalamualaikum. Kak. Kok nyaman kana orèng lengkap sokona. Teppa' kebâ-abâ. Ajhâlân lèngan kangguru. Ca'-tecca'an. Jhâ' demma tang ma' bi' tang bapa' sè ngabâ, ira. Pola maso' saparo, yâ. Paè la ngettong sokora. Duh, Kak. Nah, atambâ, nah. Polè, bhâi. Dâ' iyâ, ra, mon andi' sokettong. Ajhâlân stabil. Polè, Kak. Lah, kamera. Dhâddhi kana, engko' yâ sè celleng lo' iri dâ' sè potè. Lah, dâ' iyâ, iyâ. Bener, tang sè celleng bener. Beneran, iyâ, lakar dâ' iyâ, yâ. Dhâddhi, sokkorè napa bâdâna, hidup ini adalah anugerah. Biasa sifat manusia, diberi korang, rèya korang. Lo' dikrema, arè sè nyaman sajiyâ. Bener. Pasti bâdâ kekurangan dan kelebihan. Sokkorè. Nah, sokkorè. Hidup ini adalah anugerah. Syukuri apa yang ada, ya. Jalan dari Pangeran. Terima apa, Boy? Jangan lupa. Jangan lupa di-subscribe, ya. Oke, mantap. Jangan lupa subscribe Buka Channel. San. Pas engko' yâ ajhâlân soko. Wah. Dua, tiga, yuk. Oh, dâri adâ', Bul. Nyaman kana' orèng jhâlân. Orèng ajhâlân. Nyaman kana' orèng lengkap sokona. Apa kebâ-abâ. Jhâlân lèngan kang guru. Ya, ta' molè, Ka'? Lo, hi, bah, la, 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 Ka', malah karep dhibi'. Aduh, Din, ra mon andi' sokocong. Aduh, aduh. Ayo, masuk. Lah, kamera. Dhâddhi kana' sokkorè apa bâdâna?